TV uboroso bw'umugusi. Biyakegima omwanchi omuliyerera nande nigoto ukwarigania asentunda yende elinda tobato gosanga asobwa makeromete nga kercyaragire chinse chiga omwanchi omuliyerera nigoto gosanga eigoro yiringana elyekemoya asabukale twakumanyanga ali tukulyara nigoto ali kuligereria ogoseboka nogosaboka nogosaboka nimetinga ambaro babere bagutuma chiujumbe cyabo kulindo mwanchi omuliyerera toska tonyegera nte toso asensemo yakabere ye studio tosange nebirengero by'omwanchi omuliyerera tobeta tokumberana nere akabaka gutwa ebirengero byabo igoro yenyenjo yamanganayo igotoska gwirantara segekegeke Chumuliyerera bwensoko TV oboroso bw'omugusi nilisikulya rero aserieta ringana ryekemoya tusikina akabato kuligereria ringana ogoseboka nogosaboka aiga asomo chibosongo nigo natwarire batatu barachikotomanya ninki bamayete kwetera ringana ryekemoya ogoseboka nogosaboka mugaka elieta ogoseboka nakioli mai asogoseboka ogoseboka ne chingeni chirioko nyatokwa enjera gwacha esa ni chikor kinga bono nande cha isana ile chikocha kwira nirwo chikuwau echibono njiri okanya cha na kitokoro ogoseboka muna bono chinsaga ekabichi okubonga ekabichi eri yasebokire gose chinsaga chiri cyasebokire bana muna maite na ongwe kerabo ogosaboka nege saboki omote okonyora geko ngake gose yo mubiri umonge gose mbure nyinge okonyora gekwengerwa yasaboka kuruso moto ekiagunse karo yasaboka kuroro bona bono totebona chibakora ekwende mekabiri ngora asebokere okanyo moto uko batanduka kwanyoro tugutireka saboka yaense kiaguruje okubana ko ogosaboka yeta ogosaboka no mote kero kenda kare mbura ya chire nyinge okonyora chinsaga nsagi chiaye chigosaboka go chance okuna ko saboka lieta linde likorokwa ogoseboka na bokonyora kero kende nyena abana bao konya batabuati mali bono bachire banyora ire nibo bona boko iunga ki omochione bono osebokire kono mochio yobeire buya tonga buna liritangani ngana ya gatatu nekero kende oseno bonyansi konye gurugura ya chire bono chiombe chigo chikolisi kwanyora nga bonyansi mboyo kwate bunga yagende gochiasegete oroso bonyansi bwasebokire oire ngombororo ose chingeni nabakonyora kero kende mwaire mono chiabere kiguko bono ngini chikonyanchiyo osomo wasochire guragura kwanyora nga chingeni echibono chiabuche chire chiabuchire ororo igo chiaseboke inche bunamanyete ng'ogoseboka nekera egento kiagweneire gose ne family abana basomire banyorie chigasi bono nona bamate bagotenga ki omochionyare bosebokire ekiagera amaseseni akorire ki achiro nabo understand tigo okuna kwogoseboka nogosaboka korokuna bo understand tinga nabo nono montara asaboke gosomo to saboke gose onyore bono nengoko kware konyenya omonto agotenga sabure party eye naritora ikere matumbo egosaboka korokwo kubwata amang'ana amange kuringana buna kwa koumera Mwancho murigeria karibu sana buna koigure gagu ne birengererio bya bananchi baria bariki baitu amangana basangete na barabo na yabo igo ebirengeri byago ntuganie kopimanya gwetera se namba yeito yesimi yera se screen yago na yeto manye ogosaba kokoiga no goseboka seri tukeriga
kurigeria ringana ria Kemoya tutarachaka tiga turamwa ribaga omo gaka Edwin Inyangagu aragusogeria na gukomanya ng'aki kia yabeire tutaraswase enkwana ito ya lero. Karibu sana. Mbuya mono Clinton na Frida Sokonga libagiri na inde Asentunda yende tokwane ayatungitike gusi anene asa mangana alia twachakere nsemilia mangana achiranete aso watukwa kulinda bwate chingencho chatanekaine tutara chaka gesero gitara aramburwa tuchake we kanya gusituikara nsororo tiganda ira chinga kechiga kwiranirie mbuya gochiase abaligereria ao babete bagotubwatia umukubi oeta asense menga buneyega bagatoko boko na gote batogendera se intire twachakire cisimi nechi ujumbe gwetera no nyene mitandao yane ya kijamii michinjere chekerero na nyora mangana mangoro gwikeranga manyanga engane yiga ne nabikunete kusije ikira abantu abangi na indemba yanchete igo bono no tulega na ida Sentunda yende togendere neringana lia rero lia Kemoya igo bono tiga turaswa bono elimo riokana tuchake ugosaboka no goseboka tuchake ro goseboka kwanza ogoseboka amarita yonsi abiri litangane kikimani galingete egente kemo kolende lingane elimo elikogenda mamincha yerinde elimo ubu engenjo yaye no kuruo kwegento nerinde no komenta kwegento igere mamincha elimelire mamincha yerinde chingenjo chinde njiroro nguchikwana tuli tiga turarachakira asegento kiria kemo lirengete tuchakira asomote ugusabuka nabogoko basomote no guseboka nabogoko basomote ekero embure gotwa enyinge yomoera gose bwato gose embeo ekugusa ne chinguru chintindi chinene chinguru chaigoro nabogo sangia ege sabogo soro sagia rumote rogotabuka gusero gokonoka kurwa seritina alia serubwaterete togotebe joint alia so ege sabu keumeranete neritina kia ruo kia konoka gusigia tabuka ege sabu kirikiawa kulina kugo sabuka no guseboka umotogechirwe no musumeno egesire epawa solero chimashini nchacha na indi chimbande njiri chigute chiatase gitugikeria chiasokera chimbara barega chiachaka ukina ndi chacha gukura kabomote kirina kina indege korwa ege koro kyogo seboka kulina kugo seboka ogo saboka no gotaboka gosogo konoka kwege sabukurwa seritina liomote no go seboka no komera ogwata wechimbande kurwa sege tugikyomote ejo na inde byakina byabo mutekero omuturi ogechirwe chingenjo chinde nchiro chisoga tesiko yomote unabono nabo amabara abasenka sangi wese no mwibuli yo mukule gusaba ibuli bonsi bakule abana mbali bagutigara abantu bagutena barua amagomba abo aseri sango somo sango lia bwebirero koigwa abantu baguteba nga twasabeire nyasaye twasabeira abana aba baseboke bagenderere buya yani igona indo guseboka ekarto kurigerera isiko yomote na nokonyara kogendera buya ku monto gose onyoriro gwa kwagete ekaro na inde nyasam amokonyire agendereire buya sobogima bwaye bintu mbikieti komukiera iganaria okuna inde nakuguseboka inga twasabira umucyo yoseboke yani ogenderere buya kurwa sumo chanduri konyonyorire na inde babukerere bagenderere buya kuna kuguseboka no gusaboka boy go bantira na inde gusaboka isiko yomote kwa bogo iri gentekerito koboko no koboko amati usine ne metungi ebere ya mache amarito sana ukwengera utarake gwatenena kwa bikanse kwatarake gwatenena kwa bikanse ngui kuri ko unga baminto okoboko amaboka ya harosiripi na bagote banga baminta macha anabuguri na marito gusegurube na bwate nendito yansabuiro koboko umuchando uri kugutigera guko ungo kwarosa kwa unga amaboka ya iri chinguru kuri na bato kuruka
ogosaboka yani nabenga omonto na imoke egento ekirito maybe toteba begete maybe omogongo boserire kogaiga mono akirutense na mono ekebwateta sensemo yokoboko tari omutu bwetu ekegente ekirito tabenga giansaboire mono nogosugunani egarosugunaniti naroro mwanchi omorigereria nga agotumeka ring'ana eri gatwamwa gotoe ng'encho yaye ekero twari kurigereria nga asensemo yeching'eni ekero chiairu ching'eni chiri chiabeire ekegokogose ekero riri chiamire boiya naende aro mwanchi agotega nga bono ching'eni echi ekero kwaire chiairi naende echigoseboka naboyo namaene naki egitwateba okomenta ogocha naende konya kiaruro nabo twateba egetugi omoto nachirwe egetugi giatigaire chimbande chiri chigwata naende koruga chimbarabari bono nase onye ne chinyeni sukuma wiki nabo kwaranga amataerire watigari amakeiga guchiensemo ya iguru kigokora none ni wiki ibere embura gose yature kwanyora amataria akinira neneire na yanda mayia atire kwarorire kurina kugoseboka igombu yarenge ekaro chinyeni chairwe enda amatari okomentekana kwa amatari kurina goseboka amagosa akora no gutumeka ring'ana riri gotoe ng'encho yaye akini ekeri ya tantu akwantinga ekero gukwana ng'encho yiring'ana tigana indi gukwana ring'ana elio gotoe ng'encho igo bono etogusira asing'encho tokorigia erieta rikwira ribaga rieri kurinde nabo kumanya nga oyere namanyite utatiga nenjire ryokoroba amang'ana nero ande kwamba kumwochogania asini kuri nabo gusangira ati na sikerenga totigarete gago umeto omonto nari buna gwatebire omonto ta onyagatete gosoki eng'encho erieta taritumeka omonto erieta eriga maybe toteba gosaboka boso goseboka ntubwate gesabo bono omonto nari oratake gokwanera egesabo igo natebe ng'a egesabo keri giasaboire gose giasebokire ase eng'encho egesabo nogosaboka nogoseboka nagochinga ng'a bono nakwigure egesabo naki kegosaboka kekogera omote igobwate ritina gochakera nse paka igoro otwara nechinsagi chibwata amato ekero egesabo kiakonokeire ime aria sikibwatanirite n'omote n'eritina kurira kugosaboka igo negesabo kegosaboka kero kiabwatukire omote kiagure inse ebengo itere mbeo gose nabo gosangi kiaritoire kiabeire kenene mono kiaritoire kitanyare kwibogori kero kekenyene kendere gutarira aria somote ukuguka kuria kero bokuguka nakuo gukurukwa bono ogosaboka igo negesabo kegosaboka korabekanga sentence iga narito umwanchu murigeria akonyora ng'a eng'encho yeng'ana eyiga kegera ng'a nkonyorore rito agatebirwe ng'a ira taratari chombe chigo cha omorora ase obonyansi igo injirende indiete kyotagetembeke ndwo mubwekano oro mubwekano asamali tonsi onsi okay buya mono ekero ngorwa tiga ndwo mubwekano asoro cherere yani mfano katika sentence mubwekano asoro cherere bono kubwatekana nembura entindi yomwera yatwete ritukuria igoro urusagera umuturio monene uri roche gwaito nigo sabogete nigo rwasabogete urusagia nigo rwasabogete ose gesabo kyomote uri monene uri roche gwaito nigo sabogete nigo sabogete urusagia rwasabogete aya tojija sense mo ya ogoseboka magega yichinyeni chaito magega yesukuma wiki eria eresukunyuma egeticha gochokwa gwike nkoro ndoche nainde yasebokire nabo tokumenyoka twae okay mwanju muri yabona kerole isko gari norocha sobwenete gutumika mang'anayo ayo tumanyingo ng'a egwasebokire ose egwasabokire eyase ng'encho nabangendo chembari pagendrete gwaka chisimiga igana baro bokorera batete kurwa maoni abo yogokori ekwende ase okorigia goikirania ekegusie keiga Edwin Nyang'ago
ng'aki torachi gochibosia okwenekia abuna nkomanya tore omogusi nabo igori orutete kubwaterere kegusi eke gakwenekia abuna nkobeka emeroberi yogoesemia ase eng'encho omanyete mbaro bono batamaeti ogoseboka nogoseboka narege gogwaka esimi nkorengiti maiti bose toramotekera toregunere nabanyo nabwate iborio amente ng'aki hello Ensoko TV. Ensoko TV, hello. Hello. Yes, ngotogo sanganere. Amarieta Jackson Murul Korutika. Igonda abekenga omoseboko itore, omoseboko gw'omotore ngero woche nigo saboka. Ari ekirenga ege okwana cheto omote. Wakina nando moseboko. Nande mbeo yaki kenade yaje sabora. Igobono keroko kai irie TV yago igobono ege kore kyo goseboka na kige koro komo seboko oyo no mwancho morigeria kurwa sensemeri ya tikago tebanga keroko kwanira ege kore ege gotebanga omoseboko nare gege nere anda kora tware iborio. Hello Ensoko TV ngoto gosanganere. Kairio girie TV yago keroko sangana into to manye ase nkwana ito ya lero ng'akia marieta ayo nyamaito. Okay, omwancho morieto gosaba ng'a ekero gwakire esimi yago wakeia eriogirie TV yago togwetegerera naende ekiagera ng'a itumedio senande noyo ndosoire abange sana kuno kwa bateri ko bakeirio gitwasangana barabu. Hello Ensoko TV ngoto gosanganere. Hello. Okay, tomusirire. Na bangi bagende teko. Hello Ensoko TV ngoto gosanganere. Ogosangana ira nyamire mate. Hila ringa kia mangana igabero goseboka no seboka. Ogoseboka ne amangana ya beraya. Ya mana kana dia ya ngeta bo sana tindaria ndakandi. Ono goseboka oko. Ya galia ne kuko tamatira ya galia. Igono yo batabanga nera tamaite. Okay. Bona nyoreri bagario bako. Goseboka twagie. Thank you so much. Nera gotabanga magana igakoroka nanga nabwe kaine lakini tabwate bomanyi go bono nakitware go sanganga nakia bana inchi barakore batwara bomanyo bwo kwane kike gusie kega tutaragendera nare kega nero utaite go sangana intwe. Hello Ensoko TV to sangana. Hello Ensoko TV. Hello ngoto go sangana na tunsemo ki. Oyo no sango manyisi ko kwenye mite. Awanga tegera to biashara kwa mwana mole batoto. Ngale yo kusaboka. Corre credit kia mwere na bange bagente gusangana ndiko kira kwandire narege go kwanire ge kore ge kuru kumo seboko narege go tebire nerenga marieta igako machakubwekana lakini kiroko yari ngori asobo ime eto bauti nero nkego oyo kwana kurathika tebo museboko buya ale kirenga iguru ekero meteri yatire kuruga ichimbande chiri cyakine tebe guse negetugi kyo mote twateba ga gweta kero chimbande chiri cyakine na ndi cyakire ko bomote bono uri ekurukwe museboko gakogera tukurukanga uri no umuto manyene no rogecha tu uyonde no ucha ukino abo mote pakosirie getugikiria igoro museboko tore tari oro simegetwe igoro museboko na inde ekerembe ya gusirie museboko uri ya yutere na inde nabo gusabuka umuseboko nabo gusabuka mbu yari ngekurwa ensemo yatika libori ndire kwa bori nga ndere kitora agende mutuneke gusi igente getangani asengenje bitabu bike gusiti biri binge mbikete sana kulende mbingotoka bire bike neisa ko bangambira oro igura birigi no muchando mone no manya kubikera se bigakare narege gatore gunga kya gosangana intunere. Hello Ensoko TV ngoto gosukwana nere. Aro Ensoko TV wairire byango to gosangana kurunsemo ki ngoro ku Dennis Moso tambwate to kubinza majamma na bonta gerta te buja ko mo ale tira mo na yu wo seboka no go saboka mono na inge Okay. Na bange bagente gusangana intwe higa mwancho muregera ko wakire simi ase studio
nabo gosangana into gwake iriogi irie TV yage ndi twanyara ko batoko igwe birengereri biago na Hello Nsoko TV ngoto gosangana ere Hello Nsoko TV Hello Nsoko TV nabange bagente gusangana into ribonire kware kwiraniririo mu nchumo rigerio bori gaiga gutaka kumanya amarita ko machiko bagagubweka nakini kero ko yari ngori asoboime ko magocha konyoranga eto bauti nero nkubweka nare ase igisonge bagoteba amarita yakuru ku false friends ibitabu bigesongo na bigoteba yani atira ntino nyane igisongo ngebwate nonyane kiswahili nabo gusangirie terimo nigo kwanu njira ya mara kini cingejo cya kire cingao yani abasani bobori abasani bobori kwarori false friends ka asimon wonde bwonsi no bana nonyane umuntu gwekelinga nonyane ango twara kire engenje ngabune yiri talikiranete enuguta ya moyoka ige onjorereti lakini kolende kwanyora cingejo cyabo ekire cingao nkwa twalinga kukwanira alia samangana nga ingikito kiri turakole togenderere mutunike gusi asingenjo ebitabu nebike byembiri botoka na abamanyiteke gusiyeke mbali bange nabake bali umubaro abo igogenderete kunyaoke amono nabagaka nabangi nabagotu kolende kegusie konde tayorake mugani gionsi twensi toko na kwegera litukucha selinde lakini gento ndasabe umurigereria onye gutege twabe umuya aseke gusi wikuguri bibilia na ere range yeke gusi kabisa ine ere rabo konye wasoma kwa ibune kiyokwana bunanje enati tukumanya scorpion na kiyekurukwa igento kirikengari yagaga akeka rukemenyeta sense nyomo gwetere bibilia nora tugusangie ebicha yaye kebekire ebicha nere ebiti bibilia njiri cheke gusigwa asangiri osekwa okonyora kibwate bicha ye tungwa gete gekwanira aseke bungu gete nora tukumanyira nga scorpion iri kurukweke uge ekeuge wone kana namanye kana naroligo kana agachirega tingo bwatukana ni naroche kindi kirasinya igo umuntu nabagoteba ekeuge bose rinyamara senjo rinyamara yanje tasatendu asobonyibune itoke ligechwe amagoma alinse no likwebisa iliyo guchiko yaboliga kwamanya kora ligo tama ekeu kenge scorpion egotoka seliberera lire nase ensenka buneroro macha atali mange kibwate gekora sabororo sana kulinde sumo ya eteri goita naboke kyamu aboli agagotatiga liya litali komenya ruki maega liribwate liere tase likamanya ko benjire ngabuneye igasenjirende no gotebanga ebibilia ye kegusi na bera mugwegerie are asekerenge kenene mono chinda basi jirende chikonya gosoka chiro cho nonya njiro cho ngoto konya chire kuri na indu gusangia njiri kumunyara kumugani maliye tonsi bitenga bunige songe kegusi kuri kenda basi kegusi na ko ongwa kira bali gete chinda basi ao narolire ngo bakira mbuya na kubakira chingo bina baruseirie kondo na kubalimerie tumbatu asomo kuri na baruseirie kondo na kubalimerie tumbatu ekero kulimerie tumbatu monde tumbatu no korokia masikania manene buna bono umira no mugambi ache ngo utakwalenge gusine kutingu etumbatu kwali kunyo sigara oro umuntu obonene kagucha kuruga ari gusino mubunge no gendere guta ko kumukwani kulimia kwa kana nyane kwa yetacha ndirenge kwa rokia masikani ko baruserie kondo no ko baruserie gosi okay na nimekuvulia kofia kurusie kondo okoranga na kuruserie kondo na kulimerie sigara igabari gete chinda basi cyo gotanga egasi bakora engia na ndo buya enda basinige ntuge na gonchoka enga ke ya muguchi yende guchiyende ilieta liria gochonyora ligeni bakulimento tiga turasangana uyu mwanchu murigeria na Nsoko TV karibu sana ngaito gosangana ekuru Hello Nsoko TV Hello Atapesa network karanga asare network ya kanire kolende nga umwanchi muri yeto kukunyirenga nabakwenda gusangana intwe wetira ase namba ya 0788666663 omugaka Edwin atebanga nabokugore bibiri yawo usina bakonyolenda basi kolende nga Edwin mbaroro batamaite gosoma temaite usina obe gokuire chinga kichago chia bene linde kwene kyanga nkubahigerio leke gusiye boigo ime ya Nsoko TV ntubwate chinga ki bonde asiki kalike gagitugi kagera litukuria katikati yeiki twaumera noro igente gitangani ikalamu
negetabu tali risaka rugo likuja negetabu na kyokuri kanse tali kiyarero nabono tali kiyarero kwali kali twakwa no gusebuka kwali kabuna twateba ukimendu kingenjo cyaye nabo chiko gokonya ogendere gukina nonye ni tutali ngituma ituka kimugani etogendere kuna kwegera bagakambarari na inda bagakamba mayita bagakabandi mayitike gusikiere abangina mayitike gusikia abantu buna bwene tugikwa ange barwo basomia abantu umuntu gweke gusi ekerondo chenga ensemeri yo mutandao jeria kerubaga tabanga imeyeke gusi korwa ngumbo no ale awatanga mwana mboka orura machibo nsitindo cheki ndamende ekerondo chebo igom Colton Otto agateba kora chinsemo cha Nairobi no agenda tokotobwatia Andy Marcos agateba tuned in korwa Kisumu nonde ime yeke moya pamoja no mwanjione divinambia mono sana Andy Marcos asokogenda negatia abandi bagenda tokotobwatia mbaroro bataraikera kulika ujumbe kulinde ngani metenga ambagenda takuligeria TV yabo Thank you so much bono mwanchu murigeria na barimbana bange na baroba irekinga kichabo gosangana ntwetera senchira yesimi na gutuma chi ujumbe no gosaba gwito ngabuna edunia tape ntushika batoko bwatara na ndekere iki gitukoria Jumatano gwatware karamu negetabu erinde amagana igana maya toko yabeka ase obongonsi ase amatukonsi ose myaka yonse lakini kerori getensandake na bokwe inyori ase rituko gochirinde totari kwebanga abaliki baito bamangana maya ngotarira bali chiensemo linda kwene kinga ngukobole barama bolyo igore yengana turabe togosanga se wiki yo igo mwanchu muri yerekera kwa barori togasa gutwara bo babonda wese sanga na barabo orubirengereri byawe kyageranga ekerengereri kyabo mwanchu muri yerira nigo tukyariganite etagekende yonsi chinsa chensi emerongo ebere nanya Bono wikirago no tuwikira umwerio ntubwate umurabaro obweri tuko erinde tumanye Edwin Nyangagu nkyo twariganire rero ntaragenda asomura baro tigancha akiriringana linde limwamu irieta omoreremo niwete rero sange no murigiri one omoreremo no kworo bakwegento ura gwikerekere ngo kunyara kuigosa una ekere ngombe yanyenyirwe lisanguriria ngo chalire rio maria lia baliyo ekeroga netieri yo liria ochikoroserie konu yokobugia to kunyara kulingusa asingeje rio metepa iyo kulibeka amachi miliara arono ni chisemerongi be na inya mambia yo churirusia amacha alime okonyora lia nyarikire ligo yetepi okworoba kulia okunyara kulikora bunuta geteria babune libese igonga eline renjere kurukomoreremo liyeri yabeiro moreremo bono nabo tokumara igomoreremo no kworoba gwekerengo keiguru ngore no mubayeno gweri tukoria rero igore igogoteba ngangubemo tiana kuira gusitiri kuira ngombe ruche naboteba ngubemo tiri kuira ngombe ruche guse ngubemo tiana kuira ngombe ruche ekero emyaka ya karumu gusi gabwateri ichuri chombe linene echiaga chie tali maji chakalete iruku chanywera chinka echiaga tamiru uchiro chachikonyonsi kwa maji ekero ebisa kubinde biri bibekene nabagusi nabarabo baringa abatugi mbaga achire bacha gukuruma chombe licho liriri nane bayira sobo bachikochikole cyabo yani njiringa bayiba igona baba baringe kuganya barorenga abantu mbaringa bagukitema gukiruke omocha nyoge ndaye bweka nori nakatimu kawo nenguba yawo ngabono ndoche ukinga no chitangete enguba nere gutanga ekero bosaga ndi gusokuru twensara goselitimu nga nere gutangira akanguba akamubwate nagatima akamo ne cyombe ne miye yemo gose ne kimibere amagana abiro koba kikunywa amache abantu bali ababisa bakuligirira bare noyo omuri na barabwe bali lisaka nonya nabantu 10 nonya nabantu 200 ebaguchiura batali bwe chanda asenge njogoro yo maye bweka igo oyo numubaye no gotutebye ngati gatwabwatirana ekero togokora amangana igo bone kero mu oiseko genda yebweka roche igo ku ruchombe chiria kurinde mu oiseko genda na inwe aba murago saba muraba bibo muchie tobuya abantu bali bawujikurigereria basangia abantu bali be bangete barenga bali
oyo mo babiri batatu ai bari gustata bari no je 30 bari abana babana barabwe 30 na bate baye kimina nonke ba karara atiga kento kumanye ebero beretibuya igo bono umubaye noyo igo tutebya nga twabwata na maboko gose twachamo twasangalingana gose twakorera asobwa mutokora yebweka igo mwanchu muriere ekero yanda chitero mwago gari ana aramangana okonyora kurugita seni giensoko metinga no batinga nayo mwere kero togokorera iga endelea kubwatia ensoko mirubiri ito yonsi ayanda mayanjira ari gucha taraika kurinde injira ari gucha ibintu nebinge turabe tugusangikina kigo turigita stokumira na twamonyera na uinyore uyo kabero murai bwense ya Africa yani ku South Africa Nelson Mandela niga biniritenga ekero umuntu agukwanira uyo mwabo ase umuntu wasomerete niga kwigwera amato kurinde kero akumukwanira asumuno bururira riro riniga kumanyira enkoro igo bono tugukwana asumuno witubururira umugusi yo mintu niga kumanyira enkoro tari kwigwera amato byakeke mu mwancho murigereria aina ro twabwate aseli tukolia rero kondo mwancho muri togotenga gendera gotengera egetaseni gensoko obona buboroso bumugusi inyora lingana lieke moya nigo kolinyora kila litukolia Jumatano liyeiki na inche Frida Kerubo tukobwatanera Edwin Nyang'au na boigo Clinton Ondigi kondo mwancho muriria tokuganiria oburigeria burubya inyora chinsa isato ndobe togokoletera amangana maya